ເພື່ອໄປສະແດງທຳ ຍົກເອົາພະອະພິທຳຈິດຄຳພີນັ້ນຂຶ້ນມາສະແດງ ຕອບແທນ ເອົາປ້ອນຄ່ານ້ຳນົມຂອງ ມີພາວະເພັງໂພດວິນ ແຕ່ຄົນມີທຳມະ ເພັງໂພດຕົນເອງນະ ໂບຮານທ່ານຈະພູດວ່າ ເພັງໂພດຕົນເປັນບັນດິດ ເພັງໂພດຄວາມຜິດຂອງຄົນອື່ນເປັນພານ. ສ່ວນມາກກໍຊອບໄປເພັງໂພດຄົນອື່ນນະ ເໝືອນເຂົາພູດຄະຕິທຳບອກວ່າ ໂທດຂອງຄົນອື່ນມອງເຫັນເທົ່າພູເຂົາ ໂທດຂອງເຮົາມອງເຫັນເທົ່າເສັ້ນຂົນ. ໂທດຄົນອື່ນເໝັນເບື່ອເຫຼືອທົນ ໂທດຂອງຕົນແມ້ນເໝັນໄມ່ເປັນໄພ. ເຂົ້າຕົວເອງນະ. ເພາະສະນັ້ນເລື່ອງຂອງການປະຕິບັດທຳກໍຕ້ອງມີວິທີການປະຕິບັດ ຮູ້ຈັກລະ ຮູ້ຈັກວາງ ວິທີລະ ວິທີວາງ ຕົວນີ້ມັນຈະເປັນອຸບາຍ ເປັນປັດໄຈນຳໄປສູ່ຄວາມພົ້ນທຸກນະ. ວັນນີ້ກໍເລີຍປາລົບເລື່ອງ ພະທຳມະເທສະນາຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າສາມປະການ. ໜຶ່ງ ອິດທິປາຕິຫາລິຍະ ລິດເປັນອັດສະຈັນ. ສອງ ເທສະນາປາຕິຫາລິຍະ ດັບໃຈເປັນອັດສະຈັນ. ສາມ ອະນຸສາສະນີປາຕິຫາລິຍະ ຄຳພ່ຳສອນເປັນອັດສະຈັນ. ໝົດເວລາພໍດີນະ ໄວ້ຕິດຕາມໃນຕອນຕໍ່ໄປ. ວັນນີ້ລາຍການທຳມະຄາຍທຸກໝົດເວລາແລ້ວ ຍາດໂຍມສາທຸຊົນທັງຫຼາຍ ອາດຕະມາພາບຜູ້ດຳເນີນກໍຕ້ອງຢາກລາສາທຸຊົນໄປດ້ວຍຄຳວ່າ ທຳມະຄາຍທຸກລາທຸກທ່ານ. ຂໍຜູ້ຟັງທາງບ້ານສຸກຫັນສາ ພູດທຳຄິດດ້ວຍທຳພະສຳມາ ໃຊ້ເມດຕາຂັນຕິທຳສຸກຈຳເລີນ. ຂໍຄວາມສຸກ ຄວາມສະຫວັດດີ ຄວາມຈະເລີນໃນທຳ ຈົ່ງບັງເກີດມີແກ່ທ່ານສາທຸຊົນຜູ້ສະດັບຮັບຟັງ ແລະ ຜູ້ສະໜັບສະໜູນລາຍການ ໂດຍທົ່ວເຖິງກັນຈົ່ງທຸກທ່ານ. ຂໍຈະເລີນ ວັກທີ່ພະພຸດທະອົງຕລັດວ່າ Sammukha yā Mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittānaṃ gāthañca bhaṇāma se. Buddho karuṇāmahaṇṇavo พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาอยู่ทั่วมหาโลก ถ้าว่าถึง 500-600 นี่เลย ໂອ້ ກໍແມ່ນນີ້ຕາຍຫຼາຍນະ ກໍແມ່ນນີ້ຕາຍຫຼາຍ ໄອ້ ໄອ້ກໍບໍ່ຖືກ Saṅkhārā aniccā สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā เวทนาไม่ใช่ตัวตน Saññā anattā สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā สังขารไม่ใช่ตัวตน Viññāṇaṃ anattā วิญญาณไม่ใช่ตัวตน Sabbe saṅkhārā aniccā สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ກໍຊື້ໝູກະກ້ອນເນີ້ຍ ຊື້ຕົວໜຶ່ງ ສັ່ງຫາ ເຂົາບໍ່ເອົາມາໃຫ້ ເຂົາວ່າມັນຕົວໃຫຍ່ຄັກ. ລົງຫຼອກນາ ຫາກພວກເຈົ້າຮັກສາສິນພາວະນາ ທົ່ວໂລກາ ພຽນຍັງຢູ່ຄູ່ຄຳພີ ແສງທຳສ່ອງ 2,000 ປີ ຄຳພີເປີດ ຕື່ມເສຍເຖີດ ຟັງພະທຳຄຳສັ່ງສອນ ພຸດທະອົງຕັດໄວ້ວ່າໄມ່ແນ່ນອນ ລະນິວອນ ພາວະນາ ວ່າພຸດໂທ Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puñña ຮະ ໄລ່ສົດໄປຂ້າງນອກ ໄລ່ສົດໄປຂ້າງນອກ ໄປສົດໄປຂ້າງນອກ. ຕອນນີ້ພາກັນມາຮ່ວມກັນເດີ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā. Iminā puññakammena upajjhāyā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mayaṃ. Iminā iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā vīriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca vīriyesu me. Varo nātho dhammo nātho varuttamo nātho pacceka ย่างทางนี้ดอก